Naga City 97.5. Okay. Okay. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Capral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Capral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. 3 natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Malinaw, mabusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OKFM. 97.5 OKFM. Gusto ko, okay ka. 22 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Marangkada man ang mga reports hani sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning. Aldaw po kita ngunya ning Biyernes, petsa 29 kan bulan na Enero. Sa lado teknikal, kaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez and si Kuya Ernie Lidera. Kami po ang sa indong mga lingkod. Hindi man po ang sa indong lingkod, si Ron Enon, abot kita ang alas 10:30 na pagkauto. Kung gusto po nindo mag-participate sa samuyang programa, mag-text lang po kamo sa 0950-137-1305. Siring man sa imo partner. Sa kuya, gaya ng dati, Ron Enon, sa messenger, automatic babasahon na sa indong mensahe. Hoy partner, bigla baga kitang nawara, matukaw na lang kita. Ano daw to? May pagbabadya ba ang kasuri kudos mo niyan? Ay, lumang style na ninda yan. Nabigla sa nang na-schedule ninda brownout. Bako sinaman pating kasuri kudos. Kasolikuan as hindi ba pang mga electric cooperative. Oo. Hoy partner, nagkakapirang issue mo niyan ang pwede tang tukaron igdisa sa tuyang programa. Viral mo niyan sa social media ang nangyari diyan po sa Iriga City na kung saan grabe po ang kariribukan ano. Iyo. Oo, sana makaulitan mo niya si Mayor Madel. Ang totoo dyan kan sugmang hapon. Mas magayon na kontakon mo SM si Mayor Madel Alpilo. Tangan isa ng malinaw sa saton mga tagantabay. Takan na sugmanin na pagkahapon. Sabi ko, akala ko simpleng nagla-live sana si Mayor Madel. Friend ko sa Facebook. Akala ko simpleng nagla-live lang. Taigwa baga sindaning tandem ni amigong Jonathan Maestrado. Akala ko itong duman lang sa endang vlog. Kundi kapagdangog ko, gawin ako may eksena na nangyayari. Pamilyar pati ako duman sa lugar na ito. Iyan sanitary landfill dyan sa San Iriga. Isidro. San Isidro, Iriga. Kabisado ko yan. Iyan pababa na yan.
Kaya ko kabisado kan lugar na ni. Pagkatapos may mga papahiling siyang kanakol na mga sasakyan. Aba daw. Okay, partner, tamang-tama. Nakontakta mo niyan si Mayor Madel Alfilor kan syudad ning Iriga. Not aramon ta. Garo baga mayong pundong kariribukan dyan po sa syudad ning Iriga and kaso udma enterong pigpiyastahan sa social media ang saro na naman na nangyaring ribok dyan sa syudad ning Iriga. Mayor Madel Alfilor, good morning po. Live kita mo niyan sa Bangon Banwaan. Kaibahan ko po igdi si Ronron Enon. Iyo po. Good morning po, Sir Rod. Good morning, Ate Olive. Yes, ma'am. Salamat po na tinawan po ako nindo ning opportunity na maka-explain man sa side me ta bong binabaliktad po gabos. So, mas maray na po yan. Salamat po na sa pagkakataon na Opo, ma'am. Sige, digdi mo na kita sa ining pag-alamusa po kan property, kan lokal na gobyerno kan Iriga. Ini po nganing dump truck na bastusan na gamitan ng cutter si kandado sa gate duman sa sanitary landfill. Pwede ma'am istoryahin daw kami kung ano po ang nagkapoon ining incidenteng ini. iyo po. 1:30 in the afternoon, po, so department head mi sa General Service Office. Yaon po siya duman sa sanitary landfill. Tapos po, nagsabi siya na yaon po da aso task force kalikasan kang probinsya na hinaharas po sinda, dire-diretso da po naglaog sa sanitary landfill. Tapos pinaluwas po sinda, binubusol siya, pinipirit po siya na pinapaluwas. Nakulgan nga ni po talaga siya. Tapos po itong mga drivers may hinaras, pinaluwas, pati po so MGB po na mga representatives ta, pinaluwas. Tapos sinara po ninda ang gate, sinda-sinda po ang nag-aano po duman sa laog. Sabi ninda, igwada ang illegal na nangyayari po duman sa laog. Tapos, i-confiscate na po sa mga equipment. Ano pong illegal na pigigibo? Sugod ano ta kinakaipuan